blokach równie dobrze by można pisać o obłokach, bo ja sądzę, że jedne od drugich pochodzą. Lecz ad rem u nas w Polsce tam bloki się rodzą, gdzie jest pole przestronne. Państwo je wywłaszcza, betonuje, uzbraja, wyszczerza, wypłaszcza, aż ku niebu wyrośnie parę zębów białych i mniejszych kilkadziesiąt cichych, skamieniałych. Te najpierw stoją ciemne, wielce tajemnicze, aż je przyjdą zasiedlić pierwsi blokowicze. Jak dzicy osadnicy, polarni pionierzy, każdy z młotem, łopatą stuka, czyści, mierzy, wyrównuje, odkuwa. Zajeżdżają wozy, meble wnoszą, szklą okna i dymią już kozy. Potem włączą ciepliki, nóż windy naprawią, anteny winstalują, telewizor wstawią i na zewnątrz przenosi się czyn. Młotem krnąbrny kują beton, by zrobić trawniki i klomby. Rośnie życie i wkrótce bardzo dużo zgryzot wypełnia szczelnie bloczny, obłoczny horyzont. Drzwi przy drzwi, noc przy nocy, dzień przy dniu, codzienni żyją wspólni, co prawda obcy współplemienni. To jest życie, a co to za siła stugłowa i co za koncentracja ducha ideowa, być by mogła, a nie jest. Szkoda, tu gorące, nigdzie piękniej nie błyszczy zachodzące słońce, nigdzie piękniej nie błoci się błoto i nie gnie metaloplastik, skoro na budowie legnie. Nigdzie pejzaż nie bywa bardziej cudno-nudny i nigdzie cudniej wolna Europa nie dudni, jak tu, gdzie tyle dotąd nieznanych nam zgrzytów powstaje pośród osiedlowych monolitów, a do tego zapachy, śmietniki, obiady, kanalizacje, oddać ich tu nie dam rady. Próżno mówić, bo długo byśmy traktat wiedli, a nie wyrzekłbym wszystkich pożytków z osiedli.